عسلامة الناس الكل. في الفيديو هذا باش نخدمو البارتي الأولى من ريفيزيون الجبر بيرميير اني. باش نحكو على السوس باس فيكتوريال، باش نحكو على الباز اون ديمونسيون فيني، باش نحكو على السوم ديريكت، على ديترميناسيون ديال ابليكاسيون لينيير، على الفورميل دو رون، وباش نحكو على ليبربلان زادا. باهي نبداو. الخدمة الكل متاعنا باش يكون الكا ديزيني لان دي كور ار او سي، اي باش يكون كا اسباس فيكتوريال، U باش يكون un homorphisme de E، M باش تكون matrice في ال MNDK. Grand A, espace vectoriel et application linéaire. En dimension finie, il faut noter l'apport considérable des calculs matriciels. Ainsi, un problème linéaire présente deux aspects, l'aspect vectoriel et l'aspect matriciel. Selon les cas, on choisit l'un de ces aspects, mais en général, n'hésitez de dépasser de l'un des modes à l'autre. Voilà les nombreux exemples des résumés. باهي معناها الخدمة متاعنا يا باش تكون افيك لي ماتريس، يا اما باش تكون افيك لي زوندومورفيزم، وبالماتريس ديما اسهل الخدمة. دونك هاك علاش نمشيو للماتريس، والا ساعات تكون الخدمة سهلة زادا بلي زوندومورفيزم، دونك نمشيو للي زوندومورفيزم نخدمو عليه. اوكي. égalité entre deux sous-espaces vectoriels en dimension finie. باهي اش معناها sous-espace vectoriel؟ F est un sous-espace vectoriel de E si seulement si f non vide et pour tout x y dans f et pour tout lambda dans k lambda x plus y dans f. معناها باش تبين f سو سباس فيكتوريال il suffit de vérifier زوج حاجات، ال f يكون non vide et pour tout x y dans f lambda x plus y dans f معناها stable par combinaison linéaire. Proposition 1, des sous-espaces vectoriels sont égaux si seulement si ils ont la même dimension et l'un est contenu dans l'autre. معناها باش تبين f et g deux sous-espaces vectoriels égaux il suffit تبين f inclus dans g والديمونسيون متاعهم كيف كيف. Exemple 2, en dimension finie, soit U appartient à L de E, un endomorphisme de E, montrer que cure de U égale à cure de U au carré équivalent à M de U égale à M de U au carré. باهي هذي نتصور خدمتوها الناس الكل، question classique. هاي نفهموها مع بعضنا. باهي الريبونس ساعة عن inclusion évidente وزاد inclusion أخرى évidente. باهي cure de U inclus dans cure de U au carré. علاش évidente؟ كي ناخدو إليمون من الكير دو U ناخدو إكس في الكير دو U. اش معنى إكس في الكير دو U؟ يعني U دو إكس إيكال زيرو، U دو إكس إيكال زيرو، كي نزيد نابليكي U مرة أخرى U دو إكس إيكال U دو زيرو، معناها إيكال زيرو، دونك U au carré دو إكس إيكال زيرو، c'est-à-dire X appartient للكير دو U au carré. هذه هي الانكليزيون الأولى. الانكليزيون الثانية كي ناخدو إليمون Y appartient للإم دي U au carré. اش معناها y appartient للإم دي او carré؟ معناها il existe x dans E تكي y égale à i au carré de x. باهي y égale à i au carré de x égale u de x. ركز معايا u de x معناها يتكتب u متاع حكاية، يتكتب دي لا فورم u متاع حكاية، دونك appartient للإم دي u. La formule de Rond assure que dimension du cœur de U égale à dimension du cœur de U au carré et si seulement si dimension de M de U égale à dimension de M carré de M de U au carré. Mais la formule de Rond شنيا هي؟ dimension متاع ال E égale à dimension متاع الكير de U plus rond de U، وزادا dimension متاع ال E égale à dimension متاع الكير de U au carré plus rond de U au carré. دونك من السيستم هذاكا تتحصل على l'équivalence هذايا اللي حكينا عليه توا. ضو ليكيفالونس سيرشي اللي هو اللي طلبو في l'exemple 2. نتعدو base en dimension finie. définition الناس الكل تعرف اللي الباز famille libre et génératrice. في dimension finie si E dimension متاعو n، une famille ayant un élément de est une base de E si seulement si libre si seulement si génératrice. معناها كي يبدا عندك famille de n élément de E il suffit تكون libre وإلا génératrice باش تكون base. Soit, exemple 5, soit P0 jusqu'à Pn, une famille échelonnée en degrés, des polynômes échelonnés. يعني degré de Pk égale à k. Montrer que c'est une base de Kn de x. بي ساعة واضحة لي الكاردينال متاعها n plus 1.
الكاردينال متاعها هو n-0 + 1. دونك n+1 والديمونسيون متاع الكا ان دي اكس. الكا ان دي اكس شنو هو؟ يا ار ان يا سي ان دي اكس. الديمونسيون متاعو هو n+1. دونك الديمونسيون متاعها هي نفسها الكاردينال متاع الفامي. دونك il suffit نبينها ليبر ولا اي جينيراتريس باش تكون لي باز. الأنا والأسهل، الأسهل نبينها ليبر. باهي كيفاش نبينوها ليبر هذي؟ الميثود هذي اللي باش نخدمو بها توا تنجم بيان سور تكون من كل اكزامبل تحبس الفيديو تخمم وحدك وبعد تشوف الريبونس. الريبونس هذيا la matrice de P0 jusqu'à Pn dans la base canonique de 1 x xn étant triangulaire supérieur donc aucun zéro sur la diagonale donc la famille est une base. باهي كيفاش نفهموها هذي؟ باهي احنا باش نبينو باز باش تبين une famille formée par n vecteur لنا n+1 vecteur باش تبينها famille تكون باز. il suffit الماتريس متاعها في ان باز ان اوتر باز في الحالة هذه خذا الباز كانونيك تنجم تاخو انت اي باز اخرى وتعمل الماتريس متاع الفامي هذيك في الباز. il suffit تبينها انفرسيبل دونك الفامي متاعك باش تكون باز. اش معنى تبينها انفرسيبل؟ يعني ديترمينون ديفيرون زيرو. اك علاش لنا قال دون اوكان زيرو سير لا دياغونال؟ يعني كي باش تعمل ديترمينون تاع ماتريس تيرونغولير ما هو البرودوي متاع لو كوفيسيون دياغونو. دونك لأن مثماش صفورة دونك الديترمينون باش يكون ديفيرون زيرو الماتريس باش تكون انفرسيبل دونك الفامي باش تكون باز. فما ميثود أخرى منعرفش عملتوها في الكور ولا تسيبوزي اللي هي الفامي بي زيرو بي ان تسيبوزي اللي هي لي. اش معناها لي؟ معناها il existe lambda 0 jusqu'à lambda n non tous nuls telle que somme des lambda i pi égale 0. وناخذوا الانديس اللي على ناخذوا السكالير لامدا بي اللي موجود على اللي موجود على المونوم لبلي ديغري لبلي او ديغري. معناها ناخذوا الكوفيسيون دومينون تاع البولينوم السوم دي لامدا اي بي اي هذاك نيسيسيرمون باش يكون ديفيرون زيرو. وبالليغاليتي نعرفوا لي بولينوم نيل سي سالمون سي لي كوفيسيون نتاعو باش يكونوا نيل. دونك تطلع لك ابسورديتي في الحكايه ومنها هي نبينوا لي الفامي هذيك تكون ليبر. دونك ليبر والكاردينال متاعها هو n+1 ديمونسيون نفس الديمونسيون متاع كان دي اكس. دونك باش تكون باز on passe exemple 6 un homomorphisme appartient à L de E nilpotent d'indice P égale à n égale à dimension de E c'est-à-dire à partir من n les puissances de U الكل باش يكونوا زيرو. يعني en particulier U puissance n de x égale 0 quel que soit x dans E و à partir من n وانت ماشي الفوق كلها زيرو. montrer qu'il existe E appartient à E tel que الباز هذيك ب تكون ان باز دو او. باهي كيفاش باش نصنعوه الاو هذاك؟ réponse on choisit E appartient à E tel que I puissance n moins 1 de E différent de 0 alors B est libre des cardinales n égale à la dimension de E c'est-à-dire une base. باهي كيفاش نبينها libre؟ soit lambda 0 jusqu'à lambda n moins 1 دي سكالير كالعادة ذي الناس الكل تعرف تكتبها ديريكت يقولك بين libre تاخو lambda 0 jusqu'à lambda n moins 1 tel que somme des lambda i u puissance i de E égale 0. هذيك الناس الكل تعرف تكتب. توا نجيو للرسمي كيفاش تبين اللي اللمدة اي كل زيرو. باهي احنا باش نستغلو شنو؟ باش نستغلو الدوني متاعنا. شنو هو الدوني متاعنا؟ الدوني متاعنا الاو نيلبوتون اي نيلبوتون d'aindice n معناها اي بويسونس n de E égale 0 en particulier يعني e puissance n de x quel que soit x dans E en particulier pour E égale 0. donc لأن باش نابليكو ال E باش نابليكو ال U à chaque fois للريلاسيون هذيك كل مرة باش نابليكو ال U وكل مرة باش نصفر سكالير كل مرة باش نابليكو ال U وكل مرة باش نصفر السكالير اللي نصفروهم الكل. دونك باش تكون باز باش تكون ليبر وباش تكون الكاردينال متاعها هو نفس الديمونسيون دو E دونك باز. on passe somme directe. باهي هذه définition générale أما en pratique نخدمو بدي سو سباس فيكتوريال. باهي en particulier pour n égale à 2 هذيك définition الناس الكل تعرفها. en particulier pour des sous-espaces vectoriels باش يكونوا ensemble direct si seulement si l'intersection متاعها égale 0 تاخو x في l'intersection تبين x égale 0 et 0 appartient لهذوما علاش
l'inclusion معناها هذي l'inclusion هذي évidente خاطر هما دي سو سباس فيكتوريال دونك الزيرو باش يكون فيهم الزوز دونك باش يكون موجود في الانترسيكسيون دونك السيفي احنا نبينو في السونس الاول اللي هو كي ناخذو اليمون من الانترسيكسيون يطلع كان زيرو caractérisation en dimension finie la somme de i égale à 1 jusqu'à p de i est directe si seulement si dimension de la somme égale la somme des dimensions هذه منين تجينا تجينا من الفورميل دي غراسمان الفورميل دي غراسمان شو تقولك ناخذوها pour des sous-espaces vectoriels pour E1 et E2 pour E1 et E2 الديمونسيون نتاع E1 plus E2 هي الديمونسيون نتاع E1 plus الديمونسيون نتاع E2 moins الديمونسيون نتاع الانترسيكسيون مي في الحالة هذه الانترسيكسيون نتاعنا يقال زيرو خاطر السوم ديريكت دونك الفورميل دي غراسمان كيش تولي الديمونسيون نتاع السوم هي السوم دي ديمونسيون اللي هي ليكيفالونس هذه اللي قدامنا on passe exemple 8 soit P un projecteur c'est-à-dire application linéaire où il vérifie relation هذيك اللي هي P au carré égale à P en dimension finie montrer que cœur de P et MDP sont supplémentaires باش نبينهم supplémentaires il suffit نبينهم بساعة en somme directe l'intersection égale 0 وفي الحالة هذه باش نبين اللي ال E égale à cœur de P plus MDP ب ناخذو élément من ال E تو فيكتور من ال E سكري x تزيد وتنقص P دي x كي تزيد وتنقص P دي x يطلع لك الإيليمون هذا appartient ل MDP ويطلع لك الإيليمون اللي هو x moins P دي x appartient لل MDP علاش x moins P دي x appartient للكير دو P خاطر كي تابليكي ال P تولي لك P دي x moins P au carré دي x mais P au carré دي x هو شنو هو P دي x par définition d'un projecteur donc x moins P دي x باش تكون appartient للكير دو P وال P دي x appartient ل MDP donc tout vecteur يتكتب vecteur في ال MDP plus vecteur في الكير دو P donc ال E égale كير دو P plus MDP وتزيدها اللي quel que soit x appartient à l'intersection تاع كير دو P MDP x يطلع كان زيرو c'est-à-dire l'intersection تاع الكير دو P وال MDP تطلع كان زيرو donc en somme directe donc الريزلtat إنهم يكونوا supplémentaires في ال E détermination d'une application linéaire B l'application linéaire est déterminée et entièrement déterminée par l'image d'une base معناها كي أنا ناخد باز من E c'est-à-dire اش معناها باز من E معناها لي زيليمون نتاع ال E كل نجم نجينيريهم بالباز هذيك معناها كي ناخدو x من ال E ال x égale à la somme des lambda i e i هي الباز نتاع ال E c'est-à-dire أنا كي نعرف الإيماج نتاع الفيكتور دو لو باز نجم نعرف الإيماج دي كل que soit فيكتور من ال E دي n'importe quel فيكتور من ال E نجم نعرف الإيماج نتاعو عشان خاطر يتكتب في الباز والابليكاسيون نتاعك لينيير دونك انت حاجتك بالإيماج نتاع الباز كهو هاك علاش لأن نقولو إن application linéaire est entièrement déterminée par l'image des éléments d'une base. Ainsi, des applications linéaires sont égales si seulement si elles coïncident sur les éléments d'une base de E. معناها في عوض اللي تمشي تبينهم coïncident partout معناها sur tous les éléments تولي تمشي تاخد باز من E وتبين اللي مثلا ناخدو باز I entre 1 et n من E وتبين اللي f de EI égale g de EI quel que soit I appartient à n منها هي تعرف اللي f et g coïncident partout donc f et g sont égaux bien sûr على les applications linéaires تمشي كهو هذيا formule de rang si U un endomorphisme من E ل F ou E dimension finie bien sûr dimension de E égale à rang de U plus dimension de cœur de U conséquence si dimension de E égale à dimension de F on a l'équivalence suivant اللي هو U est inversible c'est-à-dire U est bijectif si seulement si U est injectif si seulement si U est surjectif en pratique باش تبين U inversible il suffit تبين U est injectif في الحالة ناهي في الحالة متاع ديمونسيون متاع ديبار هي نفس الديمونسيون متاع لاريفي و bien sûr تبدا تخدم ديمونسيون فيني باش تنجم تحكي على ديمونسيون أصلا hyperplan définition un hyperplan il est supplémentaire d'une droite vectorielle dans E معناها باش يكون الديمونسيون متاعو n moins 1 و droite vectorielle اش معناها معناها هي الفيكت متاع فيكتير مثلا فيك دي x فيك دي a والآ يكون فيكتور في ال E هذيك droite vectorielle
c'est-à-dire اش معناها hyperplan h est un hyperplan, c'est-à-dire E égale à h somme directe avec un droite vectorielle supposant avec dA. وإلا définition أخرى c'est les noyaux des formes linéaires non nulles. Exemple 16, H, l'ensemble des fonctions continues sur -1 à valeur dans R, tel que f de 0 égale 0, est un hyperplan de l'ensemble des fonctions continues sur -1 à valeur dans R. كيفاش نبين هذه؟ ناخذ الفورم linéaire الديبار متاعها هو l'ensemble des fonctions continues من -1 à valeur dans R والarrivée متاعها هو R. Qui a une fonction f continue associée la valeur en 0, associe f de 0. معناها à chaque fonction f associe f de 0. هذه forme linéaire non nulle. علاش non nulle؟ على خاطر l'image متاع الfonction constante 1 هي 1 خاطر f خاطر l'image par la fonction constante de 0 constante 1 de 0 هي باش تعطيك 1. دونك الفورم linéaire نتاعك non nulle خاطر ثما valeur ما تسنيليش فيه دونك non nulle. دونك h باش يكون النويو نتاع الفورم linéaire non nulle هذيا دونك باش يكون hyperplan. نفس الحكاية في l'exemple 17 جيست باش نبدل الفورم linéaire نقعد ناخذ هذيك باش ناخذ الفورم linéaire الديبار نتاعها الأمان دي R l'arrivée نتاعها الR qui a un nombre qui a une matrice M الأمان دي R associe trace de A fois M. ال A لنا fixé proposition des formes linéaires non nulles ont les mêmes noyaux si seulement si elles sont liées. اش معناها liées؟ معناها il existe lambda tel que مثلا عندك des formes linéaires في 1 et في 2 tel que في 1 égale à lambda fois في 2. باهي كي يبدا عندك معناها cœur de phi 1 égale à cœur de phi 2 c'est équivalent à phi 1 égale à lambda fois phi 2. العكس زادا صحيح كي يبدا عندك phi 1 égale à lambda fois phi 2 واضح اللي cœur de phi 1 égale à cœur de phi 2. وهكا نكونوا كملنا البارتي الأولى الخاصة بالإسباس فيكتوريال أبليكاسيون لينيير. إن شاء الله الفيديو الجاي نخدموا لي ماتريس.